Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe, e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelo. Lesedi FM tshebeletso e kgolo Makgulong A Matala. Motle leeto leo ke kopang ho lenka le wena. E tla ba leeto le buang le pelo, e tla ba leeto le buang le maikutlo. E tla ba leeto le thetsang mo Modimo dutseng teng pelong ya hao. E tla ba leeto le fihlang moyeng wa hao wane. E be leeto le fihlang kelellong ya hao yane. E be leeto le botsang le mo le sa tlamehang ho botsa teng. Hodima metsotso 10 ka morao hora ya borobong. A kontumelle hona jwale ke fetele mona. Hang ka mora papatso ena fela. Re kena leetong lena. Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe, e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelo. Momamedi bophelong ha le kopane le dula mmoho. Bophelong ha le kopane le phela mmoho. Ho etswa keng hore nako nngwe motho botebo ba pelo ya hae, mothapo wa hae wa o qetela pelong, o be le lekunutu leo kekeng wa le fihlela, o be le lekunutu leo kekeng wa le tseba. Mothapo wa hae wa o qetela pelong, o be le lekunutu le letso leo kekeng wa le tseba, leo kekeng wa le fihlela. A kontumelle hoseng hona ke tle ke qale mona, ke kena le lapeng lena, me ke tshedise lapa la Khwabane. O tloha Senegal wa tswa Rathanda, o tloha Rathanda ho tswa hohle mo ba Khwabane ba leng teng. Ke re phephi Modimo o tla raba tsatsi le leng. O tla raba tsatsi le leng. Me le tla ifumana karabo eo le llang ka yona. Ho ile ha etsahala eng? Hobaneng ho bile jwalo? Tsatsi le leng. Hobane Modimo o na le nako tsa hae. Me nako tsa hae di tsejwa ke yena fela. Le tla ifumana karabo. E 15 metsotso ka morao hora ya borobong. Motho motle ntumelle hona jwale ke kene mona. Dumela hle ausi, dumela kgaitsedi ya ka, dumela ngwaneso. Ke re askis ka sena se hlaileng, ke re phephi. A ko mpolelle koro o kotjo ho la etsahala jwang hle wena ngwana Khwabane, wena Mokwena ho etsahetse jwang? Ka tsatsi la bone, tsatsi le hlaileng yona ntho e hlaileng, nna ne ke ya mosebetsing le hoseng, ke tsamaya pele ka tloha elo ka ba siya he bana. Ke tsamaya jwalo se ba qetile ho hlapa, se ba tshwantse ba je fela ba tsamaya. Nna ke tsamaya pele
ke tsama jwalo ke se ke qetile ka bona ba se ba tlapile ba ne batle ba loketse re fela ba kene tseleng ba e dithutong tsa bona ba loketse fela hore ba kene tseleng ba e dithutong tsa bona mommamedi tshebeletso ena e bile lehlonono haholo le nna ka bonna ke bile lehlonono haholo hore ke khone ho bua le mme ya tswetseng bana ba neng ba bolokwa maobane mme ya tsebang bohloko ba pelehi ba bana mme ya tsebang ka moo a neng a ba nyantsha ka teng mme ya tsebang ka moo a neng a ba hodisa ka teng ba batle bana ke ne se ke qetile nna ba ne ke tsamaya pele ke ba sia matsohong a lerato le leng ke ba sia matsohong a lerato le ba hodisitseng ke ba sia matsohong a lerato le lokelang hore le ba sireletse ke ba sia matsohong a lerato le lokelang hore e be lona le ba tshedisang le ha ho le thata e butlempe ke late o le seng a bue le pelo ya ka ho ba pelo ya ka e se ithabuhile haholo metsotso e 24 hantle fela mommamedi ka morao hora ya borobong bana ba hao bana ba mpa ya hao bana ba tek ala hao ba sia matsohong a lerato le ba hodisitseng wa tswa mokwena ya motshehadi o ya mosebetsing ho tloa ho etsahetseng mothapong wa o qetela wa pelo ya motho bana ba fihla lefatsheng re bine se fela se reng moruo wa lehodimo betswe bana ba hlaiswang ho modimo ba tshwaelwa ona ba tshwaelwa ona mme ya ngwana eo matsatsi monele le hlonolo mohlekele mona fatshe tsela e bonolo mme ya ngwana eo temoho e tle ha hotse a dumele ka teboho hoba o mothotse nna o la Makgulong A Matala mommamedi le bua le nna le bua le wena le bua le lelapa la hao le bua le bana ba hao ke a leboa lona ba kwena ba batle jero ka kile ka etsa kopo hore ka jeno le nna o lena la Makgulong A Matala e tla ba leeto la lelapa la moradi wa lona me ha bua ke na le tumelo e felletseng ya hore o tla fola le ha o le thata le ha o le boima ho no ho tletse maobane ho tletse tswiti mme o khoithewa khapa dithewa fela
ho tla loka modimo o tla le fa karabo ka tsatsi le le hobane karabo ke yona e tlang ho etsa hore le fole le ho feta mona le a botsa ho ile ha etsala eng hobaneng ho ile ha etsala jwalo mothapo wane wa o qetela wa pelo hobane o ile wa tinya fela o ile ha etsala eng e 27 metsotso ka morao hora ya borobong ka tswa jolo kaile nna ya tsamang pele ka sia bana ya ba ke sekolong he mo tsebetsang kganyalfile itse ka bo 80 kora thubo 80 so ha kena yeno e mo katleo ke number 2 sa tsore ki ba bang ba tlaseng hae ari o ya tshisa ga re mo tlhobodisa lambana ya pere re mbe ya fatshe rabe re mo hlobodisa lambaneng a ya pere re mmeha fatshe ngwana a mosileng a le hantle ha tloa hae mme ke motho ya sebetsang sekolong tseo moo bana ba hae ba kenang teng ha fihla wa bobedi ngwana hae wa bobedi ngwana fihla re wa tshisa au baba zive Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ke batla letsola ha ntate. Ha ke batla letsola motho. Ngifuna kwisandla. Baba ziveze. Kainen ngathi. Ho sengona le nane la Makgulong A Matala. Ha re ke kopa letsola ha. Ha re ngifune sakho isandla re Jehova ke kopa letsola hao ha ke kope letsoho lena le ileng la mphuphuletsa ha ke kope letsoho lena le o tsatsi le leng ke ileng ka le neheletsa dijo empa ke kopa letsola hao ha ko itlhaise ntate umpe o ngwaneso mamela hle mamela ngwana mme modimo o tla itlhahisa o tla tseba hobane pelo ya hao e llela ho tseba mme motsotsong wa jwale letsole lokelang ho tshwara ke letsoho la hae modimo re a o kopa wena seabisa mahlono wena monga le hodimo monga bophelo ha o theowe letsola hao motsotsong mona ke a tseba hore ha e sale le theoile matsatsi ana kaofela le lapeng leo mme ke a tseba hore ha e sale le theoile le malapeng a mangata ileng a utlwa bohloko ha ebe letsola hao le theoang ka jeno le kene le lapeng la ngwaneno e mo kwena ngwaneno ya pepileng bana ha o kene letsola hao hona jwale wena monga le hodimo wena ya kalletse maru o mathata a rona Hona jwale metsotso e 22 mo mamedi ho leba ho ringa ya leshome le nana la Makgulong A Matala le uetetse le bua le wena go etetse le mose ho mawatle o le Canada
ke o etetse ke bua le wena ke o etetse ka hare ho United Kingdom England khotso ke na le wena ka mona ka Botswana ke a o bona o bua le nna William Mokoto ko shebile le wena Kenny ke a bona o bua le nna le wena Mpesi ke a bona o bua le nna ke lebogile Shwadi ba ke a o bona le wena Sipati le wena Tsholofelo Tsidiso Mojalefa wa Thejane o dutse le nna Khathiwe Ditabe o dutse le nna hle o tsile Sibongile Emi Athabo Moeketsi ke bona marangrang batho ba letsetsana mehala ba ra le ke le mamelenhle mamelang le Sedi FM a le ke le mamele tshebeletswena ka jeno wena mme le wena ntate a le ke le dule mfatse le ke le wena mo le nteng a ko mamele ke a o kopa ira nako ye metjena ke mabenkeleng ha ke so qete ha ke so qete ke tshujwalo kana ko tsohle ke re ha ke so qete ke tla le mona le Sedi FM le hae le mofuthu bana ba ne ba bolokwa maobane e mong o ntsa le tlung ya kokelo letsoho le ba fileng le tlung ya kokelo ke kopa re ke re ipatlisise rona ba bopilweng ka setshwantsho sa Modimo wena monna o ko ipatle o ipatlisise wena phofolo e bitswa motho o ko ipatle o ipatlisise yaba re potlaka ho mohlubudisa lamba a neng a iapere a re ke a tjhesa re metsetsa moya ha ntse re etsa moya jwalo o na ntsha mathi a metsi mara ka molomong yaba he ntse re metsetsa moya jwalo a qetetse sa re maoto a hae a ya hake ha sa kgona le yena maoto a bohloko e mongwe ke sebetsang le yena mme a re ha re mise ofising kwa sick room teng ya ba ke mbeya ka morao he ba mpepisa yena ke misa sick room ka pepa ngwanaka ka mopepa ba mme a mokokotlong wa ka o ile wa mopepa e le lesia ka boela ka mopepa ha se a tjhesa ka moisa phapusing ya bakudi ke mosile hae lapeng a sa kuli ke ya mopepa jwale ke nka leeto le yena me ke mopepa se a kula tjhesa a re maoto wa hae ha sa sebetsa a re jwale maoto wa ka mme ha sa sebetsa ke ne ke kopa Mamuntha Motaung hore mpontshainele lengolo la ka ke itsamayele ke kopa o tekene lengolo la ka ke tswe ka phapusing ena ya kgaso ke itsamayele kopa o tsebise le ba baholo hore jwale ke signa lengolo o le atametse hona jwale ke le tikene le pele nana o le na le wela fa o ke moeti ke le tseleng pepa ngwana hae maoto a sa sebetsa mokwene motshwana ba mo pepisa ngwana
kokotlo mo isa tlung ya bakudi ngwana mo sile nga phetse hantle o se Hona jwale metsotso ke robonga ho le ba horeng ya leshome ntumelle kaileng Lesedi FM le hae le mofuthu Theowa moya wa Jehova Theowa moya Afrika Borwa ya kula ntate Theowa moya Theowa Afrika Borwa ya kula Motho yo mmupileng ka letsola hae o ya kula ntate Theowa Jehova Theowa ntate ka mopepa ba mpepisa yena wa mopepa ka mopepa rata mali yena he ka mo beya mpepeng wa sekurung ya ba matisere he a ntsa matha a tlisa metsi ba bang ba tlisa lebitso bana ha re tsebe bothata ke mara pele mo le kitchen mo sebeletsang teng a fitletseng teng ka mo botsa o seng ka tla o jile eng a re a ke re ke papa o file energy drink hoseng a ke re ke papa o re file energy drink hoseng a ke re ke papa Motsa a re a ke re ke papa phile energy drink o se letsoho la motho letsoho le modimo a le file motho mommamedi metsotso ke tseletseng hona jwale o le ba horeng ya leshome o mamentse le nna o la Makgulong A Matala Sontaha bekeng bana ba ka tsamang hantle le phomotse letsohong le letona la modimo hona jwale le mangeloi jwalo ka ke bua le lona hona jwale le mangeloi le dutse haufi le bo khabariele le mangeloi Jesu wa Nazareta o le shebile mme ebile o le amohetse gore ba le se batle ho nna ba ne mmuso mahodimo kwa ba jwalo ka bo hona jwale metsotso e mehlano hantle fela pele hora ya leshome a ke tloa mona ke tlabe ke lata ntate moruti maine ke itse motsotsong wona ke batla re ke re ipatle ke batla re ke re iketele re ke re itekole rona ba bupilweng ka setshwantsho sa modimo lenaneo la Makgulong A Matala ka jeno ha le no tsama ho ya ka moo twaitseng ka teng le tla tsama mothapong wa pelo ya hao le tsamaye mesifeng e tshwereng pelo ya hao le kene diphapusing tse o rileng ra rutwa ka tsona dikolong gore re na le diphapusi pelong ya rona le tsamaye jwalo ka madi le khutle hape le pelong lenaneo lena la Makgulong A Matala Sontaheng sena khotso
Motho motle dumela ere ke tswele pele. Okay, Ramisa Sikrum he. Matijera na musa metsi, ba musa lebisi jwalo. Lebisi lena la hae ne di tswa ka dinko. Batho. Hey. Lebisi lena ne ntse le tswa ka dinko. O tie ngwanaka, o tie, tia. How answer le busy jwalo ka Katleng. Ya ba ho kena Nhlonono le. Le Hlonono le yena ke ngwana hao le yena. Hlonono ke firstborn. Ya ba ho kena wa bobedi le Hlonolo. Me le Hlonono ke firstborn. Kana ko re shebaneng le enwa. Ere ke kopane le le bosekgobelo a re thato ya hao. Come on, give the Lord a hand. Ya modimo e fa basadi banna ba kgetheileng. Ke motsotso ka morao hora ya 10 moruti maine. Khotso moruti wa ka. Khotso mofokeng wa ka o moyeng hona jwale ha re so qete ka leeto lena dumela phoka. Ntate Motaung. Mofokeng ha ko fe sebaka ke nako ya hao yena. Ke tla nne ke tswele pele le mme ha re so qete. Ntate Motaung. Ranka leeto le boima kajeno. Hallelujah. Me hona le lebaka na hobane Moruti wa re tshwanetse hore e ba re nka leeto la mofuta o tjena. Moruti. Kajeno lena sefala se hlongwe alone bakuthe. Maine. O hlalosa eike ya dillo. Pelo ya ka e sisinyeile mo e leng teng. Mren, ai. Oba sefana se alone bakuthe. Amen. Ntate Motaung. Anche ke supe hore ke ntse ke le di bene kwa le mona mo ke leng teng. Pepi. Jwale ha ke sheba monna. Ai, maine ehle. Monna yeo le mosepuwa. Ke ne kapa ke ntse ke na le ka hloko. Hai. Puisano ya hao. Mona mo ileng wa bua teng. Le nne wa ba wa bua le baba. Hallelujah. Ke na le se ka hloko. Hallelujah ntate. Ore bana tsela eo ba nkileng tata bona. Ba mo tseba ile motshireletsi. Ba mo tseba ile mohlokomedi. Ba tseba hore enwa le hantwa eka ya tla ile mahlo a mafubedu wa re lwanesa. Ai. Bana ba tseba hore le ha o ka ba haping yena re ya motshepa. Ntate Motaung. Tshepo eo bana ba rona. Bana le yona ho rona. Ke kopa re ska ba ra itlhodisa mahlo kajeno lena. Hallelujah. Re ska ba ra leka Ntate Motaung ra e halala. Bana ba tshepa eng kapa eng e tswa molomong kapa letsohong la rona. Maine.
Obane ba sena bana ba hore ya makenta te a etsang twena. Hallelujah. Mama di utlwisisa manao la Makgulong ha le atla ho kgoba ha le atla ho shapa mang kapa mang. Oh yes. Empa maemo ke yana re tshwanetse jwale re sebetsane lo. Hey. Ntate Motaung ha re sebetsane le maemo ana empa a sebetsana le rona. Maine. Ha se ntho e bonolo o kgwella lenaneo. O kgwella ka matjhatjhetsi le mehwabadi. Ntate Motaung ha re tsebe ne tlo ba dibohodi tsa kaosane. Ne tlo ba baruti ba kaosane. Ne tlo ba dingaka mesuwe ba maqwetha kaosane. E sita le baetapele ba setjhaba. Hallelujah. Empa Ntate Motaung Motshepuwa le motshireletsi. Hallelujah. Mohlokomedi le molwanedi. Amen. Ha hlophisa dintho hoseng. O say. Mosadi wa Modimo ha tsamaya lethekeng. A tswa tsamaya. A le tipa-tipa a ilo batla bophelo. Ay. Re ha kgutla behe bohobe tafoleng. Hallelujah. Re le ene ntata bana a fumane dijo. A boloke seriti sa monna wa hae. Ntate Motaung ha re ske ra halalang mafumahadi a rona. Maine. Re ske ra bapalang ka lerato leo ba re ratang ka lona. Ke hlabile hoseng hona. Mme ke ile ka utlwisisa hore e ka ho ka tametswa tokomane. O mpo o saene o lokolle mosebetsing. Ko utlwisisa boima bo pelong ya hao le nna ke na le boima bo jwang. Ke imetswe ntate. Ntate Motaung re jere ha bohloko seng hona. Maine. Jere ka thata o seng ha kasheno lena. Hobane nthwena ha ya etsahala moo fela empa mahlo rona a shebile moo kajeno. Ha ke re utlwe mona ha re tshwara hanyane ntate Maine. Hanyane fela a ko e tshware mofokeng o mamele mona. Au inhlolo jalo wena ke eng he? A re hai man mama. Papa o ntsitse energy drink hoseng. Le ena ntse re ya tshisa. Le batho ba fifiletseng nje. Ba fifiletse a bohloko ba le metsi. Ya ba le ena hore ne se tsa moya ha jwalo. Ba bang ba matishe ba isang ambulance ba engakeng. Ba tsamaya ba sepetlele hobane jwale a ke re ka tlena sa ntsha lebese leo ka dinko. Ya bang ba bitsa di-ambulance jwalo. Ya ba bitsa ambulance. Le hlonono a re a kere papa le ena a bua jwalo ka monyane le hlonono ke moholo a re file energy drink. Maine tswela pele. Ntate Motaung mabitso a matle a fuweng bana. Maine kutlwa bo lehlonono bo katleho. Hallelujah. Jwale potso ko re o tlile jwang? O tlile jwang re iphumane re le maemong ana? O tlile jwang? Ore ba o tshepileng hore o ba fa matla ka energy drink ya kenyano ba falifu ka energy drink. Maine o tlile jwang hore mahlo e be ka a na le lerato. Amen.
empa tsatsi leo a ba tataetsa ho tlile jwang ntate o tlile jwang o ba nelehetse o tlile jwang haleluya Date Motaung ke na le potso tsene pa re tshwanetse re tlotla beha mme re tlotla beha South Africa hantle e seng South Africa fela le dinaha tse mabapi re be re behe le dinaha tse mose hantle o tlile jwang moruti maina o tlile ha jwang monna yo bana ba hae ba motsepileng ba hlola le halifu le tsele le phela bona ba ntse ba re papa so o tlile ha jwang hore le halifu le ntsha dinkong tsa bona Ntate Motaung tlhompho e ntse ba na le yona ba re a ke re papa Ntate Motaung wa tseba re tlo tloha tsatsile le moruti maina ya mahantle maine moruti maina ya mahantle naneo la Makgulong re tlo tloha tsatsile le maine man efe metsatsile re tlo tshwanela re bosa mme ka jeno lena ha ke rate ho bua condemnation hodima mang kapa mang thapelo ya ka hore monna enwa pelo ya hae e kopane le morena Jesu jwale Ntate Motaung a se fala sentse tsele a lone bakute tsele e ikenya dil gona le mosadi ya le tipa na khutlela habo haleluya meno ha khutlela habo mosambane ba mo bona a tetse a tetse o mamedi wa ipotsa re go ka re bukenya rukape le khapeke makgolo a mabedi mashome a mararo a nang le metso e supileng sangane ngasa na ume o tsile a tletse a tsere mahalo re le kilione haleluya ya rahaswa ya moabe tsile e bona e le hore monna wa hae o tsakere lo ba tlammo pelo ba ha khutla o khutla sa le fela Ntate Motaung ke kopa ko shera temana ya mashome a mabedi re ya temana ya mashome a mabedi a le motso le mong la ume ha kena ka khoro ya motse Bethlehem a Juda ona le seboko ka hare ho yena Ntate seboko ho Ntate Motaung a qetelle se a butse a tshetse batho ba tlileng ho mo khahlametsa temana ya 20 bukeng ya Rute mane mo are yena a re ho bona simpitsing kapa re simpitsing Naume ya khatlisang limpitse mara ho baba Ntate Motaung Naume hore le se la hlotse limpitsa ya khatlisang mpitseng ya baba ngobane ke ya baba ke mosadi ya babang ke mosadi ya pelo e bohloko ke mosadi ya opelwang ke manonyeletso a pelo se la hlotse limpitsa ya khatlisang mai ke limpitse ya baba ngobane ke ile ke tshetse ke khutla ke le tshena Ntate Motaung ke kopa re ke re shabe ka leihlo la moya hore na ha ona le bana ha o so khutla o pepile ke utlwile mmare o na pepile mo ntate le hore buane ke bophelo bo ntse bo fela sharola yela ne ngai bona ka leihlo re tlotla ba sharola
Ntate Motaung ke ha mo pepile hape a fetohile lesea banna ha ke re emeng hantle nanolla Makgulong kakata hlemaile ke ha ba tshena hore bana ba rona ba felle matsohong a rona ke ya ba nnete hore bana ba re tshepileng re fetohe dira ho bona ke ya ba nnete bana ba tsebang re ba hlokomedi re be ba bolai ba bona ke ya ba nnete Ntate Motaung re tshwanetse re be ba rutile ba profeta ba matlo a rona e ba re tlisa bohloko le thoako ke ya ba nnete yalo Ntate Motaung a re ke re meha South Africa hantle re ke re behe le mmeno hantle moruti lahlehelwa ke bana ba bakalo ka nako e le nngwe utlwa mina re ne ke tla utlwisisa ha ine le kotsi ya koloi mohlomong amen kutlwa mo re ne ke tla utlwisisa ha ine le empa e seng ka tsela ena e tsara ona teng mo moruti maine ya ba ke bona bana ba babedi bana eke wa boraro yena wa boraro o bala ga thanda primary eke ga thanda primary mara a ke ba ka fitla ho yena ba le ba misa tleliniki haufinyana ba la mphotsa tleliniki yena le neo ke tebo le neo ba ga thanda primary jwale wena kgaitsedi ya ka wena moradi e motle wa Khwabane ke eng se bakileng hore molekano wa hao o dutseng le yena 17 years a fe bana ba drinke ke eng ho etsaetseng nka thuso lena ke maketse fela ntse ke ipotsa a ke thole dikarabo ha ke tsebe ho etsetseng hobane yona bekeng eo mantaha wa teng ha ka theohela ntate moruti maine tswela pele moruti wa ka manta ono a ka theohela e mongwe wa boraro mane sekolong bonne tebo le nne ba sekolong se seng o sa potlakiseditswe tleliniking tswela pele Mofokeng Ntate Motaung ai jwale re beha mme hantle a ko mo behe moruti wa ka re beha leloko hantle re beha Afrika Borwa hantle hallelujah ba ahisane hantle hallelujah bana ba dikolo tseo le mesuwe tsana hantle amen okay le ha bana le lefatshe le leng ha o ka wa mathela bukeng ya bobedi ya dikronike kgaolo ke 20 re ke re se re kala hona mo le qhepe a re nke 393 Ntate Motaung ha re nga bophelo re ntse re le mahareng a lefu me ona le mohlang Paulus ya kileng a bua mantswe yana re ha re ntse re le mmeleng mona ha re ntse re le motlotloareng mona lefu lona le re tella haholo a re mpa ntho eo lefu le sa itsebeng kena ke ya hore hona ka hara lefu hona le bophelo ka nqane hallelujah Ntate Motaung lefu ha le fele le teng Paulus ha le sheba o re ho lona tsenene ya hao yo kae bua maine ho lona ho hlola ha hao o kae ona ha no hlotse Ntate Motaung ke a tseba hore ko rometse ntate wa ka ka boikokobetso bukeng ya bobedi ya dikronike kgaolo ke 20 mpa o tla Paulus na o reng bukeng ya Baroma kgaolo ke 10 lena le metsemene temaneng ya borobedi hore hobane le ha re phela re phelela morena hallelujah le ha re isha re shela morena bua maine ka baka leo le ha re phela le ha re isha re ba morena Ntate Motaung ke tseba ha re nga bophelo re ntse re phela na lefu ai temana ya pele fela kgaolo ya 20 ho dikronike
e re ka mora tseo bana ba Moabe le bana ba Amone ba ena le ba Amone ba bang ba futuela Josafate ka mora tseo Kamora 70 years Kamora tseo Kamora ba re phele ha monate kamora ba re emeng a ilung kamora ba re tshepa ne kamora tseo bana ba Moabe le bana ba Amone ba futuela Josafate kamora tseo tsohle tseo di entseng ntwa ya hati Mamedi ya mahantle mo le ngwana tentle ke ko bolelle gore bophelo ke ntwa hallelujah tsa bophelo di a kalana empa etelong re a tseba gore re a hlolelwa ka baka la morena Jesu Kriste hallelujah datemeta maemo ana a mme a fetang a fitileng ona kapo a enkara o ke maemo a o so boneng a le kahare gore re thewe ka temana ena Josafate a behela hapi ufutuhelwa ke sera se seholohadi ufutuhelwa ke sera se seholohadi se tswang Syria mosewane ho lewatle Sele bana ba hafatsone Tamare eleng enegedi Josafate a tshoha ahla a batla Jehova mme a tsebisa Bajuda bohle hore ba itime dijo tate motho maemo a tshena ke maemo a re tshwanetseng re batle Jehova obane tate motho re ka batla o ipotsa hore na ho etsahetseng re ka batla o ipotsa hore ho tlile ha jwang empa ne hona le modimo ya ke tsebang hona le dikarabo ha re ka ra batla yena mme wa ka mamela yana ke nako ya hore re batle Jehova ai Matele ho yena Bebele re Josafate a bitsa Bajuda bohle ba itima dijo temana bonere ya ba Bajuda ba phuthehela ho rapela Jehova hallelujah me ha tswa metseng yohle ya Juda go tla batla Jehova ba batla Jehova date motauna kwena se nako ya o batla dikarabo rena ho tlile ha jwang ke nako ya o batla modimo hallelujah yena ke nako ya hore mme mahlo a hao a shebe ho modimo lela lehetsa mahlo a hao pelo ya hao le moya wa hao o shebe ho modimo bomamedi ba mo fitile maemong ana re a tseba hore karabo ya rona idi a tlensa Jehova Ndate motau sheba temana ya borobo ndate moruti tshwarenya hanyane fela ha re so qeti hanyane fela moruti wa ka manta khutla mosebetsing ka mbuta ao o bane o sa ya mosebetsing a ke re nna ke mothuta etso ke tsamao seng bona ba latela ka morao ya ba ke mbuta manta o bane o sa theohela aga a ke kgathetse so kgathala hae ka nka ka hore bane ke motho ka di-weekend a inyelang ka be ke itse ka mohlomong kgathetse he o tla ya ho sa ai le ka la bobedi jwalo hao o ntso le teng a ga ke kgathetse jwale ha ona mo le leng la qabana kapa ha bua mantswe a itseng a kapa yena ka bua mantswe a itseng baneng bana kapa ho wena Moruti Maine kakata o tswele pele ha re so qete tswela pele tate motau ntemana ya borobong ba se bua mantswe ya majale re beha mme hallelujah re beha mme hantle ba ne se fapate hore e re ke ba tshebodimo ba tseba hona le dintho tse ka imelang pelo ya hao le kelello ya hao empa o ka thusa bana ha o ka batla modimo hona le dintho tse re kekeng ra fumana dikarabo tsa tsona empa re ka fumana kgotso ho morena Jesu Kriste o phola o itse ho rona ke le meha kgotso ya ka me a ke le feta mo lefatshe le lefang ka teng ntate motau re ke kope o seng hona Afrika Borwa ha re ke re batla modimo ntate motau ka re taba ya o batla modimo e batla iphile matsatsing ana
ngwana ha re ka ra batla modimo mme pelo ya hao ka teng modimo o tla itshedisa e ba ke mana borobong e serwe ha re ka tshoga haleluya zare le bukeng ya bobedi ya Di-Chronicle chapter 20 o re ha re ka tshoga re hlahelwa ke kotsi kapa ke lerumo kapa kahlolo le ha ile lefu la sewa kapa tlala re tla nne re itlhaise pela ntlo ena le pela hao e tswe lebitso la hao le letlong ena mme re tla hweletsa ho wena re le mahareng a mahlomola a rona mme o tla re mamela o bo re pholose ntate Motau o utlwana Josafate na re ha re ka tshoga re hlahelwa ke maemo ana re hlahelwa ke lefu la sewa kapa tlala o re tla nne re itlhaise pela hao modimo o re na maemo a jwang re tlo tla itlhaisa pela hao empa taba e hlolang pelo ya ka ke ena Josafate o re tlo itlhaisa pela hao re tlo weletsa re le mahareng a mahlomola o re hobane re a tseba hobane o a rutwa lobane wena modimo o tlo tla o re pholosa ntate Motau ke kopa mme a hweletsa le mahareng a mahlomola haleluya a hweletsa modimo bane modimo o tla mo arabela modimo o tla mo utlwa Afrika Borwa ke thapelo ya ka re ke re rapelle malapa ke thapelo ya ka re ke re rapelle banna rapelle monna hore monna a ka eme mo modimo a masante a ko tshware hape mo ntate Maine ha re so qete kapa mohlomong tshoming tsa hae nne le motho inelang a bona ha nanile ena na bua mantswe a seng monate ene pela bona bana le nna mpitse ka mabitso he pela bana pela bona bana ba ntate moruti Maine ntate Motau moya wa ka o ya ntso taboha lo feta ntate Motau hobane ha ke so qete ntate wa ka ke tle mona hape nna ho na le ntwaneng a di belaela ho wena kapa baneng o kile ha tauwe jwalo ona ba jwetse le bona re lona ha ke ntata lona pela bona ara ke ntata lona pela bona a ke ntata lona nna ntate moruti Maine Mofokeng ntate Motau ke a tseba hore pelo ya hao jwale ile hole o ka kwala lenaneo lena ha re so qete ka lona ntate Motau ha re so qete ka lona a re so qete me a ke kwala lenaneo lena Maine man Josafate ha re ke tlogeletsa ke le mahareng a mahlomola gore modimo ke a tseba o tlo nkutlwa jwale jobo yena ga dintho di feta o fela le bana ntlo ba wetse godimo kgaolong ya pele temaneng ya 20 le motso le mo gore jehova o na neile o etse o latile roriswe lebitso la hae ntate Motau o na le ntho ke batlang ho ikopa gore yena ke ntwa yo mme a sa tshwanela a elwane ka bo yena oh yes tshwanetse a lwanelwe ke modimo haleluya bare ke ra sia monna e la fela amen ke la ka tsore ke re bane le lenaneo tsa tseleleng re tlo ka sheba ka ho yena bane le yena o tshwanetse a kopane le modimo haleluya tshwanetse a tsebane le morena Jesu tshwanetse a khutlele ho moratuwa wa hae a ile kopa tshwarelo mme ka o fetisisa a kope tshwarelo ho modimo ke a tseba ho a kgonagana ntate ka lebitso la morena Jesu thusa lapa lena monna ena le mosadi ena amen modimo wa ka a ko ba fe kgotso ya hao
le ka o fetisa re thuse re le banna ore modimo wa ka re be le pelo ya hao mme re bone dintho ka leihlo la hao ntate ke a rapela gona jwale gore tshepo eo bana ba rona ba nang le yona go rona ntate re se ke ra e fetola bohloko le lerumo dipelong tsa bona Amen. re phamisa boholo ba hao gona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboga ntate amen Moruti ke a leboa. ntate Motangwane ke modimo sebaka sa bona Jwalo ka ntate a ntsa le diphateng e be ka modimo wa ka ba le yena mme Jesu a fihla a mapelo ya hae jwalo ka o ile wa rapela. Ke a leboa Moruti. ntate Motangwane Mamedi e motle ha ke so qete. Modimo ha le etse hantle ba kwena ba batle. Modimo ha o le tsiditse o le phumule meyo. Ngwana khwaba bothata bona o bo fe Modimo. O emong le mong ya leng ka re o tsietsi fe Modimo. Re badile ho dikronike tsa bobedi verse 20 mane o nke bebele ya hao ka jeno o shebe dikronike 20 o e bale ho tloa mono o e bale ke mo ntate Mainaneng a bala teng. Ke sa tlo buisana le wena ka kopo le boikokobetso bo boholo. Ena ke thuto e kgolo le ha ile thuto e bohloko. Modimo a o tsidise mo le bana ba sekolo le matitjhere.